Malang nasib yang dialami Yus Munandar, salah sikok warga yang balek di Lorong Sirah, Kampung, Kecamatan Plaju, Palembang, sudah menjadi korban penggelepan motor oleh kakak iparnyo dewek. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Niat ati minjemi motor samo kakak ipar, idak taunyo sudah dibawa pelari. Inilah yang dialami oleh Yus Munandar, salah sikok warga yang balek di Lorong Sirah, Kampung, Kecamatan Plaju, Palembang. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadian bermula pelaku inisial WS yang merupakan kakak ipar korban datang ke rumah wong tuo korban yang berado di Talang Putri, Gang Kelinci 3, Kecamatan Plaju, Palembang. Terus minjem motor korban dengan alasan nak nganter anak sekolah. Korban yang percayo samo kakak iparnyo dewek langsung minjemke motornyo. Cuma pas ditunggu korban selamo beberapo jam, idak taunyo kakak iparnyo sudah melarike motor tersebut. Sempat ditelepon korban, cuma HP terlapor idak biso dihubungi. Korban jugo nanyo samo keluargo kakak iparnyo terkait motornyo yang dilarike, cuma keluargo kakak iparnyo idak tau keberadaan WS. Atas kejadian tersebut, korban kehilangan motor kesayangannyo merek Yamaha Mio Sporty BG5489RA bersamo dengan BPKB motor dengan total kerugian diperkiroke sebesak 5 juta rupiah. Aku ni pagi-pagi tu kakak ipar tu datang ke ini, apa, ngomong kan. Lapor, terlapor, eh? Terlapor. Siapa namanya? Wiwin, biasa dipanggil Ucok. Terus? Dia ni ngomong nak nganter anaknya ke sekolah. Habis itu pas sebelum pergi ke sekolah itu dia sempat ngomong dah, nak minta model A untuk buat KTP, untuk begawe katanya. Setelah itu dia pergi, sempat nganter mamak ke pasar juga, dia tu naik motor itu. Habis itu dia ni sempat mampir ke rumah sepupu aku yang ini, mayar duit mi. Habis itu dak tahu ke sekolah apa idak, dak balik lagi. Balik lagi. Nah, itu sampai BPKB itu pacak ditemunyo mak mano? Itu pas dia minta model A itu, Kak. Jadi, apa namanya? Aku jadi ke sikok tempat ya, surat-surat di bawah kasur. Jadi aku ngomong, pas dia minta model A itu, Kak, di bawah kasur, kata aku, ambek lah, kata. Mungkin pas dia ngambek itu langsung hilang gitu. Mak ini laporan korban sudah diterima oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh unit Ranmor Polrestabes Palembang untuk pengembangan lebih lanjut. Suryadi, PAL TV.